Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Bagaimana maksud abang? Sesuai sama hadis Nabi, Bang. Bang beli sepatu di kampung Arman, jangan lupa naik delman. An-nazhofatu minal iman, karena kebersihan itu sebagian dari iman. Bener banget itu, Bang. Lah, cocok, Bang. Cepat, Bang. Bang, kalau jangan lupa naik delman, jangan jalan curam ke setiap budi. Kalau emang kebersihan sebagian daripada iman, mari kita dukung program Bang Anies Sandi. Cakep, Bang, itu, Bang. Emang kudu kita dukung. Nah, emang iya, Bang. Bang, kalau jangan lewat jalan yang curam ke Setiabudi, di sana banyak yang namanya buah pace. Kalau abang emang dukung program Bang Anies Sandi, mari kita dukung program OKOC. Bang, kalau nanam kangkung ame sawi, bibitnya dari kampung Bayah, nanamnya pagi-pagi bute. Mari kita dukung lomba pantun ala Betawi yang diadakan Universitas Asy-Syafi'iyah Kota Jakarta. Cakep itu, Bang, tepuk tangan buat panitia. Dulu, Bang. Bang, pesan anak Betawi, Bang. Iya, Bang. Bang, kalau emang habis pasang bohlam, pagi-pagi jangan dibongkar. Bendera tauhid lambang kejayaan Islam, kudu kita jaga, jangan dibakar. Betul banget itu, Bang. Takbir! Allahu Akbar. Bang, yang terakhir nih, Bang. Kita berpisah nih, Bang. Apaan itu, Bang? Bang, kalau disuruh jaga kebersihan, harus kita jaga secara utuh. Mohon maaf atas segala kesalahan. Akhir kata, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Mustika ya. Jauh ya. Ah, ah.